contarme estas cosas, las cosas que no se cuentan. Y el segundo es un poemita, que no es mío, tampoco es de grandes autores, no es ni de Pablo Neruda, ni de Benicio de Moraes, en realidad no sé de quién es, sino que es la letra de una propaganda que me impactó, me pareció muy buena, me pareció también que la persona que lo escribió tiene influencias literarias similares a las mías, en los ritmos y demás. Y como sé que hay varios que les gusta el fútbol, me pareció oportuno compartir esto con ustedes en esta época de este año. Y dice así: bendito sea el mundial con que soñamos, bendito cada nombre que ha sido designado, bendito los pibes que siempre sacamos, el peso de la historia, el respeto ganado, malditos sean los recuerdos dolorosos, maldita la impotencia y la injusticia que vivimos, el volvernos a casa cada uno por su lado, las finales sin jugar, el quedar en el camino. Bendita la anestesia generada a los dolores, las tristezas que curamos con abrazos, las gargantas que se rompen por los goles, el sentirnos los mejores por un rato. Malditos los sorteos y los grupos de la muerte, los controles sin azar que asignaron nuestra suerte.